Zdravo, deco i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Jovan Jovanović Zmaj, a pesma se zove Đacima na početku školske godine. Odmora je bilo, hvala Bogu, dosta. I od kožne lopte samo vuna osta. Loptuči igru mani, Zmaj i strelu baci. Kupite se opet oko škole, đaci. Znam da ćete biti i vredni i orni, a kako i ne bi ovako odmorni. Hvala vam što ste i danas slušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svidao ovaj video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte dole mail adrese. Do sledeće priče, bajke ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!